Buenas noches muchachos, estamos acá con un corno de marcha que es un poquito más grande que un marching band. Este está en Fa. Bueno, vamos a abrirlo, tiene su estuche original, marca King. Cuando estamos hablando de King hablamos de King Cleveland, Made in USA, Ohio, Cleveland. Bueno, estuve estudiando un poco, así que tengo un par de partituras ahí adentro. Que cuando tocas con muchas boquillas tenés que procurar estudiar, ¿viste? Sí o sí, porque si no, no te sale una sola nota. Bueno, espero que ahora me salga alguna nota, porque recién, no sé si vieron el video, estuve tocando los eufonios. Así que, bueno, vamos a hablar un poquito, ya de paso descanso un poco el labio. ¿Se acuerdan cuando hacíamos para, para descansar el labio? Bueno, este es un King 1120, instrumento en Fa, boquilla de corno, que es un corno de marcha, muy parecida a una trompeta, posiciones de trompeta, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. En mi departamento me van a retar, me van a retar las vecinas, así que hacemos corto. Seguramente mañana vamos a subir un video haciendo alguna melo. Hoy se las debo, ya es muy tarde acá en Campana. Les dejo mi teléfono, que es el 11 55 86 53 80. Denle like al video, cualquier pregunta me lo pueden mandar por privado al Facebook o al teléfono que les pasé recién. Espero que les guste, es un hermoso instrumento. ¿Qué ibas a decir? El precio está bastante accesible, muy interesante para aquellos que quieren tocar jazz. Tuve la oportunidad de venderle un marching band hace poco a un muchacho que toca jazz con su banda, y la verdad es que es un instrumento que garpa. No es mi boquilla, no es mi instrumento, así que me cuesta un Perú. Pero bueno, mañana si puedo, le damos un poquito, busca algún blues o algo de eso. Vale, estamos en contacto. Chao.